Ang kapayapaan po ng Panginoong Diyos ang Peace sumaatin of po the Father, Fofo Mawu ƒe ŋutifafa nenɔ anyi kple mía katã le ɣeyiɣi sia me. sa iba't ibang panig ng mundo. Ena ame siwo Muli katã kaming kplɔ program sia ɖo le xexea ƒe tayo akpa vovovoawo la, magpasimula míele sa mia kpem mga ake lipunan ale be mía katã míadze míaƒe program la gɔme panalangin sa Diyos. la, mina míado gbe ɖa na Mawu. Míado gbe ɖa. Panginoon naming Diyos, Aƒetɔ, sa pangalan mía Mawu, ng iyong bugtong na anak, sama-sama kami le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔme, sa aming mga puso Fofo ake la, ng aming pong mga pagpapasalamat míele sa iyo. akpe dam na wò tso míaƒe dziwo me ke. Ikaw ng malaking utang na loob sa araw-araw na kami po'y Kple binibigyan mo ng pagkakataon pang emeʋuʋu be buhay. míenyi fe tso Patuloy asiwò me. na nakasumpong ng Sime gbe sia gbe nele mɔnukpɔkpɔ na mí be míanɔ agbe upang makatawid kami sa eye araw-araw. Kinikilala po naming ale be míate ŋu ayi edzi gbe sia gbe. ang bawat kabutihan, ang bawat kaginhawa ang aming Míeʋu eme be nararamdaman sa buhay na ito. nene ƒe dɔmenyonyo sia, Mga kahirapan, akɔfafa sia mga si kasamaan, míesena le mía panahon, ɖokuiwo me la, nagkakaroon pa rin wo kami ng katã wò pagkakataon dɔwɔnae sa wònye. buhay na makaramdam kami ng Togbɔ be kalaya ahedada li dulot ng aming kple fukpekpewo li le míaƒe ɣeyiɣi siawo me hã la, po kami ng kapatawaran. mɔnukpɔkpɔ su mía si. Umaamin sa iyo sa aming mga kasalanan. Si míeɖo dzi ɖe nuwò, dzidzɔkpɔkpɔ si le eme. Sa mga nagkasala sa Míeʋu amin. míaƒe nu vɔ̃wo me Humihingi kaming muli eye míetsɔe ng ke ame siwo wɔ vɔ̃ ɖe mía ŋuti hã. aming isasagawa sa Ake la araw na míedo ito. gbe ɖa nàdzɔ mía nu Fofo Ang bawat kakasangkapan ale be ng kpekpe sia si wɔ ge míala le ŋkeke sia dzi la, kpe ɖe pagnanasang wò dɔwɔnu ɖe sia ɖe ŋuti maipamalay sa aming mga le kapwa-tao didi si le mía me be mía maaari akplɔ wò lɔlɔ̃nu maabot la ɖo kung gaano ka eye mía ana mía nɔvi amegbetɔwo woakpɔe be kadakila ang be pagpapala mía na aɖo naming maranasan sa buhay. wò dɔmenyonyoa me la, Hindi ng salapi. mía alé Patuloy mo kaming wò sewo me ɖe bigyan ng asi tiwala eye sa iyong nene ƒe pagkakataon. dzidzɔkpɔkpɔ sia ame aɖeke mate ŋu akpli o. Ang mga Ne wòanye be gusto sa míesrɔ̃ iyong nu daan ale yi ng mía bawat alay akafu eye awɔ ɖe wò sedede kɔkɔea Makakasama dzi. namin sa araw na ito, Ama, sa pagtitiwala Luʋɔ ɖe sia ɖe sa si mga anɔ anyi kpli mí le pangako ŋkeke ng sia iyong dzi mga la salita. na Maging aʋu gabay woƒe namin sa dziwo aming mga buhay eye be at woate ŋu ase pagkasama wò namin nyawo, sa aming nya mga siwo puso adzɔ mía nu le sa míaƒe iyong agbe me. mapagpalang mga kamay. Mɔkpɔkpɔ Amin pong si itinitira wòahe vɛ na mí le ang míaƒe lahat dziwo ng me. bagay. Wò asi Sumasana po sesẽwo me sa míetsɔ paghahari míaƒe nu sia ng nu iyong le ɖo. kapayapaan sa Fofo, bawat dako na wò sa mga ŋutifafa na panig aɖu ng dzi le kapwa dukɔwo at katã aming dzi mga le lingkod afiawo na katã, makakasama sa oras na ito. mía nɔvi amegbetɔwo Maraming ƒe salamat po sa aƒewo iyo me kple sa pangalan ng aming wò tagapagligtas subɔla na siwo si anɔ kpli Kristo mí. Jesus. Akpe geɖe na wò le mía Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Amen. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa inyong lahat. Live tayo na Lɔlɔ̃ kple ŋutifafa ƒe gbedoname na mia katã wole mía katã kpɔm le UNTV 37 dzi kple míaƒe eyapalawo dzi le MCGI ƒe channel sa ƒuƒoƒea. YouTube. Kami po, ang members ng Church of God International. Magandang gabi. Ito ang MCGI YouTube Cares. dzi. Miawo siwo tso Mawu ƒe hame la, esia nye MCGI ƒe dɔmenyonyo la. Basta natin na kay buti't ligaya Pagkakaisa sa bayang pinagpala Isang buklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan Ngayong gabi po mga kasama natin bilang ating virtual audience ang ilang Ame siwo anɔ kpli mi le eka dzi, mía nɔvi aɖewo siwo tso MCGI ƒe ƒuƒoƒoa me, Muntinlupa City eye nɔviŋutsu Viti Mayo eye nye woƒe ŋgɔgbeda. Leke míedo efie nyi bɔkɔɔ na wò. Efie kuya eye ame siwo li kpli mi la, wonye mía nɔvi siwo tso MCGI Muntinlupa City be woawo hã woate ŋu akpɔ gome le eme ade mía nɔvi hiãtɔwo gbɔ. Mía nɔvi amegbetɔ siwo hiã tuwo meka subɔsubɔ alo gbe siwo gblɔna o alo nu ka ke wonye le agbe sia me o. Ale be míawo ya mía aze aɖe gbeƒã mía Mawu ƒe kafukafu la. Yo akpe na Mawu hena mɔnukpɔkpɔ sia. Akpe nɔviŋutsu Vic kple nɔvi siwo katã li kpli mi le eka dzi le afi sia hã. Eye emegbe la mía katã mía ade mía nɔvi amegbetɔwo gbɔ le afi ma. Azɔ nuwo dometɔ ɖeka si amegbetɔwo wogblẽa ga ɖe enu zi geɖe la eye nye dɔlényawo. Eye kura le dukɔ siwo nye kesinɔ dukɔwo la alo kesinɔnu le wo si la, woɖo gawo anyi be woazã atsɔ awɔ nugɔmekuku hena ale si woakpɔ amatsi ada agbe le dɔléle gãwo nu le amewo dome. Gake hafi esia nava la, dɔléle kawoe le amegbetɔwo me eye nya kae Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la gblɔ tso dɔlényawo nu? Wokpɔe be dɔléle xexlẽme akpe wuieve alafa ene bla eve wokpɔ esia dze si be ye li le ƒe akpe eve kple wuiɖekea me. Dɔlélewo ate ŋu atso abe bacteria, virus, protozoans kple fungi kple parasite me. Dɔléle la ate ŋu anye nu si woaxɔ le ame nu loo alo womaxɔe le ame nu o. Le nu siawo megbe la, dɔlélewo hã woate ŋu ama wo ɖe hatsotso vovovowo me. Genetic dɔlélewo woanye esiwo ate ŋu agblẽ nu le gene ŋuti ɖe eƒe tɔtrɔ alo ɖe dɔ nuwɔna vovovo. Eɖewo yɔ be autoimmune alo enye dɔléle siwo nɔna ame me. Ewɔnɛ be womate ŋu akpɔ vovototo le cell siwo ne le lãmegbã hafi bubuwo ge ɖe eme o. Eɖewo hã woyɔna wo be cellular. Nene ƒe dɔléle sia enye dɔléle si ŋutilã ƒe cellswo ete ŋu gblẽa nu le wo ŋuti. Gake dɔléle kae bɔ ɖe amewo me si nana wokuna? Dzidɔléle, eku geɖe si le xexea me alɔfamama bla alɔfamama wuiade la dɔléle sia mee wòtso. Eɖe hã enye Alzheimer kple dɔléle ƒomevi vovovowo. Nene ƒe dɔ sia la, zi geɖe la le nyɔnuwo ƒe akpa dzi wògblẽa nu le. Woƒe xexlẽme ade alɔfamama bla ade vɔ atɔ̃ le nyɔnuwo ƒe akpa dzi wokuna. Eye bubu aɖe hã eye nye suklidɔléle alo diabetes le ƒe akpe eve kple ƒe akpe bla eve ƒe akpe eve kple wuiasieke la alɔfamama bla asieke sɔ bla adre boŋ woku tso dɔléle siawo me alo suklidɔléle ƒe dɔléle me. Woyɔ ɖe hã be IPS, nu si dɔléle sia ame dɔwɔnu si nana nuɖuɖu wɔa dɔ le ame ŋuti la mele edɔ wɔm nyuie o. Eye togbɔ be dɔléle siawo li hã, eɖewo hã li woyɔ be ewuna ame kaba ŋutɔ si woyɔ be bubonic dɔléle esia tso bacteria aɖewo me si dɔléle sia me. Eye womekpɔ atike aɖeke si da gbe le esia nu o. Le esia megbe hã, COVID-19 ye hã ewu ame geɖewo. Ame xexlẽme miliɔn alafa atɔ̃ bla asieke vɔ ade woawoe xɔ dɔa kple ame xexlẽme gbogbowo hã woku le xexea me. Ke le fifi me hã wole dɔléle yeyewo kpɔm tso esia ŋuti. Gake nya kae Biblia la gblɔ ne eva dɔléle ƒe nya nu? Ne wòanye be amegbetɔ dze do ɖe ɖe wònye tohehe tso Mawu gbɔ loo alo tso gbɔgbɔ vɔ̃ la gbɔa? Dɔlélewo katã menye dɔléle nye tohehe o. Filipitɔ ta eve kpukpui blaeve-vɔ-atɔ̃. Gake la, mebuna bena ele vevie be madɔ nɔvinye Epafrodito si nye hanyedɔwɔla kple hanyeʋawɔla kple míaƒe apɔstolo. Elabena elé dɔ vavã de kuku ge kloe, gake la, Mawu kpɔ nublanui nɛ, ke menye na eya ŋutɔ ɖeɖe ko o, hafi na nye hã, bene nyemakpɔ nuxaxa ɖe nuxaxa dzi o. Epafrodito la, elé dɔ de kuku ge kloe. Nu ka tae? Kpukpui blaetɔ̃ ta eve. Elabena Kristo ƒe dɔwɔwɔ ŋuti wòde kuku ge ɖo kloe, eye wòtsɔ eƒe agbe ke bene wòawɔ subɔsubɔdɔ si sɔ ɖe mia nu la nam ɖe mia teƒe. Yeta ɖe Kristo ƒe dɔwɔwɔ ta la, eya elé dɔ de kuku ge kloe. Yeƒe agbe ɖo ku me esi wòle subɔsubɔdɔ wɔm na Paulo ta. Esi wòwɔ dɔ ɖeɖi te enu ale gbegbe ta la, elé dɔ de kuku ge. Yeta sia menye tohehe wònye tso Mawu gbɔ o, ke boŋ edo tso amegbetɔ ƒe ŋutilã ƒe gbɔdzɔgbɔdzɔ me, elabena dɔléle aɖewo li la, wò ŋutilã mate ŋu aɖu edzi o. Abe le kpɔɖeŋu me, ɖɔkta gblɔ be ne wò lãmesẽkpoxɔnu gbɔdzɔ la, dɔlékuiwo ate ŋu age ɖe mewò awɔe be nàlé dɔ. Eye bakteriawo hã, ne exɔe alo wole nu gblẽm le ŋutiwò la, àlé dɔ. Eya ta menye dɔlélewo katãe nye tohehe tso Mawu gbɔ o. Eɖewo hã wonye tohehe ɖe vɔ̃ si wɔm amewo le ta. Gake ne mele vɔ̃ aɖeke wɔm o la, ɖewohĩ dɔléle si Maraming ganun kasi eh. At tayo po ay mayroong MCGI Digital Clinic na ito po ay binibigay naman nating serbisyong libre para sa atin pong mga kapwa-tao. Ano man ang inyong Hena kulay. mía nɔvi amegbetɔwo, nu kae nye míaƒe gbegbɔgblɔ o, míaƒe dzidzime o, subɔsubɔ o, ne nane li míate ŋu awɔ na mi la, MCGI ƒe Digital Clinic li le afi ma gaƒoƒo blaeve vɔ ene gbe sia gbe. Nya sia nya si nèdi be yeabia míaƒe ɖɔktawo la, àte ŋu aƒo nu kpli wo faa eye miate ŋu abia nyawo ne eva miaƒe lãmesẽ nyawo ŋuti. Ɖɔktawo hã, woawo hã miate ŋu abia nyawo. Azɔ ɖe sidzedze si le wo si hena woƒe dɔwɔwɔ ta la, dɔlélewo la, woate ŋu ada gbe le enu hafi wòava gblẽ ɖe edzi. Godo, mía nɔvi amegbetɔwoa, aleke wòdze be woanye ɖɔkita nyuiwo eye nya kae Biblia la gblɔ neva esia ƒe akpa gome? Menye pediatrician ye ta menye ɖevi ɖeɖe koe alé dɔ woakplɔ vɛ na wò o. Nu sia nu si nàwɔ ale be na ada gbe le wò dɔlé wò ame siwo le dɔ lém nu la le ewɔ eye àwɔ nu sia nu na wo sɔsɔe. Gbagbiagbã la, ele be nànya ale si na alé be na dɔlélawo. Ele be woanya nu tso nuwò, ale yi nèwɔna kpli wo, woƒe ƒomeawo. Esia le vevie. Abe le kpɔɖeŋu me, ne womate ŋu aƒle míaƒe atikeawo o la, ele susu bu ge le eŋuti ale yi nàte ŋu akpe ɖe wo ŋuti. Nu si ate ŋu akpe ɖe wò dɔléla ŋuti la, eyae le vevie. Gbagbĩagbã la, wò dɔdeasi wònye abe ɖɔkita ene. be dɔléle ka kee wònye o, nu si aɖoe ɖo la na awɔe. Esia nye kpakpla si mía dzilawo na mí be kura ne èhiã tu wò, ena ame aɖewo ehiã tu wo wu wò ya la, ele be wo tɔ nàdi gbã. Le ɣeyiɣi aɖewo mea, ame si le dɔa lém la mate ŋu axe fea na wò o. Ye ta aɖe wò ga axe fea ɖe wo ŋu. Para makatulong sa ibang tao kasi hindi maiiwasan may mga instances may mga pasyenteng irritable Dɔléle aɖewo li la, demanding. Kaya lang, you have to put yourself also in their shoes na may sakit sila, may nararamdaman sila. Maging mapangunawa ka and woawo hã wole nanewo sem le wo ɖokui me. Ele be na ase egɔme na wo eye gawu la, tingin mo, calling siya ng Diyos sa'yo. I think ang pagiging doctor is a calling. Equally, regardless po sa estado sa buhay, sa financial status, kung VIP man siya o hindi. Ma-involve ka sa mga medical mission, makasagot ka sa mga tanong regarding sa health, minsan matter of life and death, na humingi sila sa'yo ng payo. Para po sa akin, malaking bagay po yun dahil sa maliit na kakayanan ko po, nakakatulong po ako. Hindi tayo dapat maging magalitin na tulad ng ginagawa ng ibang mga doktor na naninigaw ng pasyente, lalo na pag yung mga pasyente Medze be míazu amegãwo abe ale si ɖɔkita aɖewo wɔna ene o. Anɔ ɣli dom ɖe dɔlélawo ta ene o. Ye ta edze be míanye dzigbɔɖixɔlawo eye míase ame siwo le dɔa lém va mía gbɔ la gɔme. Eye nu si míate ŋu awɔ na mía nɔvi amegbetɔwo la, Mawue aɖo eteƒe na mí. Ne anyia be nànye ɖɔkita nyui la, ele nu sia nu wɔ ge atso lɔlɔ me. Eye ame aɖe de la kpɔ wò alo mekpɔ wò o. Edze be nu si wòdze be nàna wò dɔlévi ame si le dɔa lém va gbɔwò la abe ɖɔkita na awɔe. Ne menye nenem o la, efukpekpe la ayi dɔléla la dzi. Meka wò gakpɔkpɔ o eye wɔ wò ɖɔkita o. Abe ale si wogblɔ nɛ ena, nu si nèdzi be ame bubuawo woawɔ ɖe nuwò la, wɔe na woawo hã. Miɖo ŋku edzi be miawo ya ame siwo akpɔ xɔxɔa abe ale si woyɔe le Mateoa, wogblɔ bena mele dɔ lém eye miva kpɔm ɖa, miva eye mianyi fiaɖuƒe la ƒe dome. Ye ta meɖe koe nèyi ɖae srã wo kpɔ o, nɔvia le dɔ eye nèyɔ dɔe. Ye ta ame siwo aɖae srã wo akpɔ la woakpɔ xɔxɔ la, ʋukeke wòahayi ewo nye gea. Ewoe kpe ɖe nu wòkpɔ dɔyɔyɔ. Ye ta ɖɔkitawo edzi be woasrɔ̃ gbɔgbɔmenunya elabe míawo míeyɔ ƒu kple anyigbadzi nunya. Ye ta wòdze sia miasrɔ̃ gbɔgbɔmenunya. Le Luka menye atikewɔla oa? Timoteo ƒe agbalẽ evelia ta ene kpikpi ewo. Elabena Dema gblẽm ɖi le esi wògalɔ̃ fifi xexe sia me la ŋuti eye wòyi Tesalonika, Kreske yi ɖe Galatia. Luka ɖeɖe koe li kplim. Xɔ Marko eye nàkplɔe de asi vɛ elabena enye viɖenu nyui nam le subɔsubɔ gome. Si Erasto ay natira sa Corinto. Datapat si Trofimo ay iniwan Erasto nɔ Korinto, Trofimo la megblẽ ɖe Mileto wòle dɔ lém. Ɖe mía nɔvi ɖɔkitawo ɖe miekpɔ sia oa? Luka nɔ kpli Luka ɖɔkitae eye apɔstolowo hã woyɔa dɔ gake la apɔstolo sia egblẽ Trofimo ɖe Mileto wòle dɔ lém. Nya sia egɔme ɖe? Luka la, ɖɔkita Ɖɔktae wònye eye Paulo enye apɔstolo. Wo kple eve la, nane li wole sɔsrɔ̃m, wole wɔwɔm eye nye dzidodo ɖe nu si Mawu ate ŋu awɔ la nu. Trɔfimo la, Paulo melɔ̃a nu le egbɔ o, gake esi wòhiã be woagblẽe ɖi la, wogblẽe ɖi. Wo kple Luka mewɔ nukunu na Trɔfimo o. Nenema ke Luka hã medo abi na Trofimo o, elabena wogblẽe ɖi esi wòle dɔ lém le Mileto. Ɖeko wòfia be wogblẽ nane ɖo ɖe Mawu si me, woɖo dzi ɖe Mawu nu. Nya si ko mate ŋu agblɔ na mia ɖɔktawo, miɖo dzi ɖe Mawu nu. Kura ne ɖɔktae minye, miele kpɔ ge adze sii be ame si le dɔ lém la, eƒe lãme asẽ. Kami po ay nag-aanyaya sa inyo minsan pa sa mga doktrina ng ating Panginoong Kristo na maaari po ninyo mapakinggan magmumula po sa September 5, araw ng Lunes, alas 7 ng gabi. Yan po ang ating susunod na session. Pinag-aanyaya po namin sa Members Church of God International, sa lahat ng ating mga kapwa-tao na kami po ay samahan ninyo sa pag-aaral na yan na ating pasisimulan sa September 5, 7 p.m. Philippine Standard Time. Ganun din naman ang atin pong MCGI channel. Paki-like, share, and subscribe. Pwede po kayo makapanood dyan ng pagtalakay ng iba't ibang bagay tungkol sa buhay at iba't ibang mga kaalaman na hango sa banal na kasulatan. MCGI channel, meron po diyang iba't ibang mga video uploads at iba't ibang mga channels din sa ilalim po niyan upang inyo pong mapakinabangan sa pagsusuri at pag-aaral ng mga katwiran at mga aral ng Diyos. Tunghayan po natin sa pagkakataong ito ang istorya naman ng pananampalataya ni Brother Marco Anthony Obsena at kung paanong napatunayan niya na lahat ng bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos. Kagaya ng sinasabi sa Roma 8:28. Ang sabi doon, at nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuti ng mga nagsisiibig sa Diyos, sa makatuwid bagay niyaong mga tinawag alinsunod sa kaniyang nasa. Narito po. Dati po akong Catholic at naging Mormon din. Lumaki ako sa poder ng aking tatay. Ang way niya ng pagdidisiplina is nakaapekto sa aking paglaki. Pag meron ako nagagawang mali, lalo na 7 years old lang ako, matitindi yung mga punishment sa akin. Ikukulong ako sa banyo buong gabi hanggang umaga. Wole nye tsuge ɖe xɔme zã blibo la katã va se ɖe nudime ne nyemeɖu nye nuɖuɖua o vɔ o la, woa agblɔ nam be maɖu mɔlu kilogram ɖeka. Ne megbã nane la, wole ƒoye ge kple ati. Megblɔ na ɖokuinye be ne metsi la, nye la, esime dze dɔwɔwɔ gɔme la, nyaʋiʋli nɔ mía si tso nu bubu aɖewo nu. Míelɔ̃a ɖe nu sia nu dzi o. Mewɔ tiatia be madzo le míaƒe aƒea me elabe medo dɔmedzoe ɖe tɔnye ŋuti. Mesrɔ̃ ahanono abe nye ɖeɖe koe le afi ma. And then, bigla akong naalala na bago pala ako maglayas, nakikinig yung father ko. sa dating daan. Kaya nung pinapakinggan ko yung dating daan, parang iba yung feeling na nabibigay sa akin. Nung nagtatrabaho ko, nalaman ko na dalawa sa katrabaho ko ay membro ng MCGI. Na-share nila sa akin na, oh, nakikinig ka pala ng dating daan. Oh, try mo kaya mag, mass indoctrination. Nung nagsimula yung day one, At kayong mga My ama, attention was piqued by what Brother Eli and Brother Daniel was saying. Were saying that I finished day 2 and then day 3 up until the last day. The anger that was once planted in my heart, the anger in my heart, seemed, I seemed to have forgotten it while we were in the meetup place for the candidates for baptism. I saw an old man in front. I saw my father. At first, I did not know if I wanted to approach him, so I just looked out of the window and said, This is God's gift. So I saw my father. I approached him. I walked towards him. He was happy and he was crying. I also cried. That day, we were both baptized. I had an inexplicable feeling at that time. I realized that although I had a lot of shortcomings, and my father had many shortcomings too, and I also had shortcomings to him, we have God who's willing to accept and cleanse us. I thank God greatly for all the learnings that we have been taught. I was able to forgive easily, and there's a huge improvement. Philippine Standard Time. You can also watch that in different languages. We are translating in 20 international languages that you can watch and listen our mass indoctrination. We also have 8 local languages available for us to choose from. Wherever you will be comfortable in listening to the doctrines of our Lord Jesus Christ. From the time that the restrictions have become loosened or has been loosed, well, many of our fellow men are using public transportation. And one of the most common in the Philippines are the passenger jeepneys. We have conducted a social experiment wherein a driver has given excess change to his passengers. What will those who were given excess change did? What will they do? Let's listen or let's watch our social experiment. Reverse yun. Bayad po. Here's my payment. Isa lang po yan. For one only. Ay, 100 lang po yung bigay ko, Tay. I only gave 100 pesos. This is excess. This is your change. There's already change given to me. That's too much already. Sa inyo daw po. It's for you. Wala na daw. I don't have. I've already given change. Well, I don't want to get what is not for me. These are little things. Why do that? Why take something that does not belong to you? Well, I have a small store sometimes. I have excess change given, but they return to me. Here's the payment. Here's the change. Hindi po ba sa'yo? Is this not yours? Kasi yung mga napagkamaliit na bagay. Well, I returned because if you can be trusted with little things, you can be trusted also with small ones. And also you work for this money. Here's your change. And nobody's getting this change. I give exact amount because I pay right after I rode. So I knew I don't have a change, so I give it back to him. The gas is expensive these days. Here's my payment. It's too much. Why do you give me too much change? Only 50s might change. This is too much. I always return because it's not mine. When it's really over, the excess is, there's excess change. Well, we are, working hard for those. Here's the payment. There's no more change. Ay, wala na daw po ay. Kasi pagka usually nasa public, ang focus ko lang Usually when you're in public, I'm just focusing on myself. I don't bother if paid or not. I will go back. I will return to the driver if no one is accepting it. When I am commuting, experience something like that, of course I'm happy because it's my first time to do it, and I have my car, and it's only the first time I have commuted again. And I'm very happy because there are such things that happening, and so flattering and proud. Isang gawaing hindi nakukuha sa isang araw o sa isang linggo. One thing that cannot be taken for a day or 1 week, you practice it. That you have a, you felt you want to deceive someone, you have to fight for that, fight for it. You will Ako kasi naranasan ko yun. practice not to deceive other people. I experienced that. I'll get change that is in excess. Now, you will think, well, it's not my fault anyway. Why will I return it? But what I always do is I return. Why? Because the Bible said, God said, you shall not covet the wife, the farm, the cow, whatever belongs to your fellow man. Things also that are being discussed, matters of life, why, how we should live according to the words of God. This is one of those that we discuss in our MCGI channel. In our video app uploads, you can watch many other things that has something to do with the words of God in the Holy Scriptures. Let us remember that in the Church of God, one thing that the Apostle Paul was telling us in chapter 3, verse 15 of 1 Timothy, but if I tarry long, that thou mayest know how men ought to behave themselves in the house of God, which is the church of God, the pillar and the ground of the truth. So if there's anything we behavior that we ought to fulfill or observe, is the behavior that is spoken in the Holy Scriptures. This is something that we should possess if we want to live in accordance with the will of God. In 1 Peter chapter 2, verse 12, it says, having your behavior seemly among the Gentiles, that wherein they speak against you as evil doers, they may by your good works which they behold glorify God in the day of visitation. And so we in the Church of God International, the members of the Church of God International, there is something that we would like to, a behavior that we would like to practice, that which is what the Holy Scriptures is teaching us, a behavior that is seemly, that is fit for a Christian, one that is patterned after the gospel of our Lord Jesus Christ. It's part of our lives, according to Philippians chapter 1, verse 27, only let your manner of living be in accordance with the gospel of Christ. That includes our behavior, our customs. And this is one thing also that we are discussing, studying in our mass indoctrination that you can watch, God willing, starting Monday, September 5. That is the start of the series of studying behavior, righteousness, doctrines of our Lord Jesus Christ that is being read from the Holy Scriptures. That will be the basis, foundation of our faith. Because faith, according to St. Paul, comes from hearing, and hearing from 10:17 of the book of Romans is through the word of Christ. That's one of those things that we need to give attention to in our lives, listening to the words of God. According to St. Paul, therefore, so then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. And if we want to be inclined into the words of God, let's pay attention to the words of God in the Holy Scriptures, because that which is of God, according to the book of John, listens to the words of God. That is in 8:48 of John. And we are invite with this, we are inviting you once again for all the programs of our programs in UNTV. You can watch our Bible expositions and many different way of discussing the doctrines of God. Please like, share, and subscribe for you to be able to watch many things that has something to do with the words of God. At this moment, we are going to reach our fellow men, our fellow men. If some are in Muntinlupa City, MCGI in Muntinlupa City chapter, some of them are with us today in our virtual audience, and some were with us outside, so that all together we can reach our fellow men. Together with Brother Benedict Galasan. Brother Benedict, good evening to you there in Muntinlupa. Good evening, Kuya. Good evening to our followers of the program MCGI Cares Live. Particularly, we are in MCGI Bayanan Muntinlupa chapter, and we have known Mrs. Jacqueline, also selling somewhere here in our chapter in Muntinlupa, banana queue, and many other things that can be sold very close to our chapter. And as we talk to Mrs. Jacqueline, she has a good job before, but she started to leave that nice work because of her husband, who was a condition, heart condition. Well, it's because she can take care of his husband, who was an illness, and being patient in selling. And she's earning for the maintenance of her husband, and she does not regret her decision to leave her nice job, because with this she can care for his family better. I would not, without further ado, here is Sister Jacqueline. Good evening, Sister Jacqueline. Miss Jacqueline. Good evening to you also, Kuya Daniel. You are living near that place where you are selling. Is that right? Yes, it's near this place. So thanks be to God. I believe that you are familiar with our chapter of the MCGI in that place. And first of all, we are offering to you, with God's help and mercy, if there anything that we can do, our chapter is open. I think Brother Benedict, she can't hear us. Now she can hear you, Kuya. If you can hear me now, Miss Jacqueline. Yes, Kuya, I can hear you now. We have a chapter there. I knew you are familiar with that. If ever you need help, you can knock on our chapter and our door is open. Even if you are not with us in our faith, you are a Catholic, our belief is that in our humble ways, if there's anything we can do to help you, well, our doors are open. We have our digital clinic, and this is free. You can talk to doctors and consult them if ever we can help. We have our digital clinic, and you can consult our doctors. If perhaps there is something they can do to help your family's medical condition, especially your husband. And let me ask you as well, Miss Jacqueline, now how much do you put out as a cash for what you're selling? It's 1,300 every day. How much do you earn as a profit for a day? More or less, if I have many, like for example, I have chicken skin and bean sprouts, I earn 1,700. So I earn like 700 pesos. So you get a profit of 700 for a day if you are going to sell many food. What time do you start selling? I get out 12:30, so the preparation outside for the stove, I start at 1 p.m. because I need to attend to the needs of my children, especially their food. So that's the first thing I do, my family and their food, and then before I go to work, because I'd like first my children to be in order before I can sell outside. Until what time will you sell? Well, it's already past 8 here in our place in the Philippines. Opo. Ang the usual po kasi pag nakakatapos The po, usual is that when I finish, hindi po pare-parehas. Minsan po pag it's not the same. Sometimes if every Sunday I told the Lord, araw ko pong yun ay para sa that kanya. day So pag is lumalabas po for ako ng him. 12 So when o'clock, I go out nakakatapos at po 12 usually o'clock, ako ng 3 p.m. I can consume Pag sabi ko everything po, by Lord, 3 p.m. or ganito sold po, everything by narinig ako 2 ng p.m. banal salita. So I said, Sabi Lord, ko I po, need to umaabot ako listen sa to your holy oras na words. yun. I hope I will be there on that time, and praise Talagang God madali pa po yung because sa preparation still ng have a lot of time for preparation nagsisimba po ako to 6 o'clock p.m. go Dahil to the church after and po worship. dito sa tindahan 6 ko, o'clock p.m. is bibili what muna is po the ako time. naman ng pagkain And ng then after pamilya this, ko I will sa hapon. buy Para food pagsimba for my family nakaprepare na po on the ang afternoon. pagkain ng So aking pamilya. even if I go to the church, everything that my family will eat is already Ng 5 prepared. p.m. Opo. 5 p.m. Ayan, sige po. Ngayon po ay naabala namin kayo, no? At I sana po sell ay until 5 kahit p.m. na Well, papaano now we ay have magandang disturbed you. I naibahagi hope sa that inyo. Kami po ang in members ng Church of our God ways International. there will be Meron something we akong can inalaala sa offer inyo to sa you. mga We kagaya are the ninyo na members of the nagsisikap Church sa of God buhay International, na and for maipag people like o you maitaguyod who ang are sambahayan, no? striving Ngayon, hard in life isa yan to sa mga aral ng Diyos care sa for your Biblia families. na You know, ating that's one of gagamitin ang those ating the doctrines sarili of God in sa the Bible simple for us to care maituturo for sa Timothy our kung ang sino man ay hindi nagkakakilig families. sa mga As in the sariling book of kanya, Timothy, it says, lalong-lalo chapter na sa 5, verse kanyang 8, sariling if any sambahayan provide ay not for tumanggi his siya sa own, and especially pananampalataya for at those ang of his own masama house, kaysa he has hindi denied the faith sumasampalataya. and is Kaya worse po than an mahalaga infidel. talaga Therefore, na it's really kandiliin important natin ang ating that we sambahayan. care Sa for isang our maliit na own paraan po, families. meron kaming In our kaunting little grocery way, we items have dyan some para sa grocery inyo ngayong items gabi, for no? you, At meron po tayong and we have alcohol para magamit ninyo alcohol ng that you face can mask. use in At selling, ganun din po, face meron mask kaming as well. kopya ng And we Bible also na have a copy of the Bible there, kami mahilig din ano na since na you are really nakapag-take inclined ng to mga pahayag listening ng salita ng and Diyos. No? know Sige the po, words of God. yung Please Bible read po the para Bible malaman niyo po yung iba't So you will know the many different things written in the Bible. I know that you believe in the Bible, and therefore it is important that we read it. And most of all, let's ask mercy from God so He will guide us in our everyday deeds. And it's like this. How much more is your merchandise left if you'll be able to sell them all? How much will it cost? 300. Siguro 300. More or less po to mga ano po. It's more or less 500 pesos. If we will buy all, so you will no longer be waiting, so you can go home, how much will you sell that to us? Ano lang po yung presyo po, kuya? Sakto lang po dun sa presyo Well, with how much I am selling it, I'm just giving it to you that way. So, okay, we'll buy everything. Can I haggle for 5,000 pesos so you will no longer need to sell tonight? Is that fine with you? That's too much already. That, even if it's just 1,000, that's fine. We will ask for five. No, just 500 is fine. No, it's okay. It's 5,000 already. We hope that you will be able to use it to add for your capital every day, so you can revolve it. And we are praying to the Lord that He will guide you in your working and in your efforts to care for your family. And apart from that, Mrs. Jacqueline, we will give you also some additional for the rice. We have a sack of rice for you. We also have, do you have children who are studying? Now it's just my youngest, senior, grade 11. So you married early, right? You are still young, but you have 17 years old already. How old is your youngest? 23. I am married at 25. My youngest is 23. The second is 22. Like and subscribe the MCGI channel, and please watch our programs at UNTV. That tablet is for you, so you can use it in different things that are helpful. So you can also watch our video uploads in our social media accounts. We hope that will help you, Miss Jacqueline, so you can go home now. Do we still have food packs, Brother Benedict? Yes, we have food packs. Because after this, that's just the time that she will buy food for the family. Well, so that you'll no longer need to buy. You find out how many are them in the house, so that when Miss Jacqueline goes home, they will just be eating. Is that fine, Miss Jacqueline? Thank you for the opportunity for us to be humble instruments for MCGI, for the kindness of the Lord to reach you. Our thanksgiving is to the Lord, and we bring the honor of the Lord because we would like to express to you that God is good and His mercy endures forever. May the Lord bless you, Miss Jacqueline. And if there's anything we can do to help you, the MCGI coordinating centers, they're all open. Just knock, whatever it is that we can do to serve you. May you bear with what we can afford to do to help you. May the Lord bless you. Thank you very much. Thank you so much, Kuya. Please continue to help our fellow men. This is a great help for my family. And may the Lord God also bless you. Thanks be to God. And that is always our hope that we entrust unto God. Everything, because all good things come from Him, and we owe everything in our lives from God. We thank you, and please continue to watch our programs. Brother Benedict. Yan po, salamat sa Diyos. Dear Kuya, thanks be to God. And Miss Jacqueline also is Sa kanilang sitwasyon ngayon, talagang so nice to talk with her, because despite the situation, she's always telling her wife that there's mercy from God, because in such instances we can see that they have love planted by God in their hearts. Thanks be to God, Kuya, for the opportunity to help and to have to let our fellow men feel the love of God with the help coming from our brethren in the MCGI. From here in Muntinlupa, together with our brethren in MCGI Muntinlupa chapter and the whole world, we continue to do good day or night, rain or shine. We continue, MCGI continue to do good because MCGI cares, MCGI shines. To God be the glory! Yahoo! Yan, salamat po sa Diyos, Kuya. Salamat po sa Diyos. Balik po sa'yo. Salamat po. Thanks be to God, Kuya. Thank you, brethren. May the Lord bless you there, our brethren there in Muntinlupa City chapter, including those in our virtual audience. Thank you for cooperating with us in reaching us to our fellow men. May the Lord be with you always. You know, we have many of our fellow men who are really striving to earn and to get by every day. If they have a little capital, if they have a little thing, business to revolve their capital. So it's going to be a big help to them if they will no longer be bothered with what we will they pay for the doctors. And we visited Baguio City to bring to them the care of the Lord, because MCGI cares. Biyuda na ako. So, I'm already wala a widow, so I have to work hard. There's nobody you can turn to. There are many people who buy from me banana fritters, fish balls, vegetable spring rolls. I do this in order to live. I will take on any job, whether doing laundry or going somewhere to clean. I will take on any job. It's not every day, yes. It's just once a week. I do not travel daily to take on jobs. There are times when I would do nothing. There are gardens which are not our own, but I plant Chinese cabbage there. There will really be difficulties. We have to make do with what we have. So my kids are unemployed. One is going to school. The rest offer services for others so we can have money to buy food. My husband is not working because he suffered a stroke. We grow a number of vegetables. We have a small garden. We then sell what we have grown, and I have a child who's disabled, deaf and mute. My children contribute for our utility bills, so our water and electricity won't be cut off. mayroon po, kung talagang kailangan Well, I have to, if I really have to borrow money from my colleagues, I will do that. I sell barbecue in Camp 7 Montecillo. That's where I earn from. It's tough, but I endure it because of my 4 kids. The Lord is there guiding me even though I don't have a husband. Medical services are needed because like me whose body is already weak, I really need medicines. Now my eyesight is already getting blurry, probably because I'm getting older. So optical services are also necessary. The majority have no jobs. Some are laborers, and we know that many have stopped working. So now there are more unemployed people. Magpasalamat ako ng Panginoon at saka ito na grupo na nakatulong. Yun ang ano ng Panginoon na tulungan yung What the Lord wants to help the poor. Yes, I thank God. I thank God indeed. Thank you very much because you helped many people. I am happy that they are here and their services are complete, not only for the eyes, but for all ailments. Thank you, thank you. Thank you very much. We are thankful that something like this came to our village. That is a huge help for us. Like me, we are currently jobless. That will help me save that I would have spent for a few days. Well, thank you so much because there is this kind of blessing and it will help us for a week or even more what the MCGI has given. When I have known this MCGI, right away I requested for their help because we truly need this medical mission. Especially tooth extraction, checkup, especially those help that were given. And with less than 1 week, it's already dressed and there's already 7. We would like to greet the members of the Church of God International, because this is not, it did not happen only now. Even in the past years, they could, Brother Daniel Razon continues to help us, and it's so glad that despite the hardships we experience, they're always there to give services. They really go out to the barangay to help our constituents. At the same time, our fellow men who are involved with these medical services. It is our great thanksgiving because our village was the one of those that were chosen for this medical mission. We are also very grateful to all the members of the Church of God International. I have seen that they are working together, and therefore praise be to God. Thanks be to God. We are not asking for anything from you, and if you will give thanks, let's thank God. Let us all together pray to the Lord that this work will continue. God willing, all of us will be together in acknowledging Him, for it is God who owns our life and who has a promise in this eternal life. Thanks be to God exceedingly for this opportunity. Thanks be to God for the opportunity for us to help. This is something small. We hope that we will applaud for this. This is speaker that you see. We hope that you include us in our prayer so that our work will be known to the Lord and also our Lord God. We thank you for this opportunity. Yung kanyang bayan, ginagamit niya ngayon yun. He is para using sa his paggawa people ng to carry out his will. And because of that, it will become a nation zealous of good works. And because of the good works that we can see as human beings, they are going to glorify God on the day of visitation. Yung sarili mo ay ginagamit mo dun sa kaloob na ipinagkaloob sa If you are using yourself to be used for the duty given to you, that is the gift of God, an incomparable, immeasurable gift of the Lord. At sa pamagitan po niyan, minsan pa And kami po through ay that, nag-aanyaya. once again, we are inviting you to a mass indoctrination that we are going to open on September 5, the study of the doctrines of our Lord Jesus Christ. That is on Monday, 7 p.m. God willing, in this coming Monday, and we continue with our MCGI Cares Live and our invitation to all of you who subscribe, like, and share in our MCGI channel. We also have our 24/7 digital clinic hotline, which you can call if there are things you want to consult to the doctor. That is for free, and we thank God once again for this opportunity given to us, and we'd like to thank God for Muntinlupa, in Muntinlupa. Thank you for our brethren who are with us in virtual audience, to those who are outside, to reach out to our fellow men. On that note, once again, we are thanking the Lord God, and let us always tell that it will remain that all honor and glory is of God. We are the members of the Church of God International. We are leaving to you a song that tells us that we should always acknowledge the kindness of God. For her rendition of the song, Use Me, here is Sister Darlene Concepcion. Good evening. Siya ang may kasalanan. Dapat siya ang humingi ng sorry. Biblically speaking, yung pangatwiran mo na yan, ayon ba yan sa kalooban ng Diyos? Is your Hindi. excuses in accordance with the will of God? No. So how is it now? I will not join the choir. Well, that's not the point. Continue with that. That's a good work. Only that there's something you need to do first. You reconcile with that person who has something against you, so that everything we do will be acceptable to God. Kung ito inilaan sa'yo naway marapatin mo, linisin ang kasalanan ko, patawarin mo. Kasangkapanin mo, Ama, ang lingkod mong aba. Kaawaan mo sana ako ay lingapin sa tuwina. Ikaw ang dahilan ng buhay kong hirap. Tanging ikaw lamang sasambahin magpakailanman, magpakailanman. Kasangkapanin mo, Ama, ang lingkod mong aba. Kaawaan mo sana ako ay lingapin sa tuwina. Dalangin ko sa araw-araw, katuwiran mo ay malakaran magpakailanman. Kasangkapanin mo, Ama, ang lingkod mong aba. Kaawaan mo sana ako ay lingapin sa tuwina. Ako ay lingapin sa tuwina. Sa atin pong pansamantalang pagtatapos As we temporarily cease to continue with our programs, with our program tonight, we are cordially inviting you to a prayer to God. Let us all pray. Amang makapangyarihan sa lahat, Father Almighty, sa pangalan po ng aming in the name Panginoong Hesukristo, of our Lord Jesus Christ, pinasasalamatan ka po namin Father, we are sa thanking kagandahang you loob mo for your loving kindness sa amin that you are striving to send to us through your holy words. that in our humble beings, there are many sins that we are committing. We forget the Lord who created us. However, you are always remembering us and you want us to be worthy of your kingdom. Thank you for all your love. May we always bring with us the peace that is coming from you. We have many anxieties every day of our lives. We have many worries concerning our loved ones, but we believe that you are always there, whom we know is the one who knows the best for each of us. And you, Father, has the promise of eternal life. That you will comfort each one who is sorrowful, and you are going to wipe the tears of the people who will learn to obey your holy scriptures and your commandments. Please take care of the souls that you are using as your instrument to bring your words to us. In you we entrust everything in our lives. May your will always happen to us in our beings. Thank you, Father, in the name of our great Savior, Jesus Christ. Amen. Sa Diyos Ama ang kadakilaan at sa Anak ay ang karangalan at sa Espiritong Banal, luwalhati kailan pa man. Tanggapin natin May we all receive the love and the blessings of the Father God in the heavens, the saving grace, and the healing of our Lord Jesus Christ, and the union of the Holy Spirit always reign in our hearts forever and ever. Amen. Basta natin na kay buti't ligaya, pagkakaisa sa bayang pinagpala, Isang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo. Pagmamahalan natin ang patunay nito. Ang ating daan ng katotohanan, bansang banal at langit. His praise with one accord. Let us praise His holy name, for His works are without blame. Give glory, He is so mighty, let His kindness be proclaimed. Oh, praise Him, oh, praise Him, the Lord our God. Be thankful, be thankful, Alleluia. Lord our God, we trust in you, we trust in you. The works and things you do, things you do. In transgressions and damnation, all your works forever true, true. Give us strength, the Father dear, shine your light in times of fear, times of fear. Pour your mercy, set our souls free, clothe us with garments of bliss. Oh, praise Him, oh, praise Him, the Lord our God. Be thankful, be thankful, Alleluia. Holy, holy, Lord God. Aking nababatid. Mga kaloob mong hindi ko masabi. Pasasalamat sa iyo'y walang patid. At sa pagpatak ng aking mga luha, aking nadarama paglingap mo, Ama. Sa laot ng lungkot, aliw ka, ligaya. Ama, salamat sa haplos ng iyong awa. Ako'y laging nararamdaman, ikaw ang aking Diyos na paglilingkuran. Magpapasalamat anumang maranasan, ikaw ang nagbigay kulay sa aking buhay. Ikaw ang aking Diyos, magpakailan pa man. Aking inaasam pagdating ng araw. Itong mga matay di naluluha pa. Sa paraiso mo, tunay ang ligaya. Sa piling ni Jesus na aking sinta. Oh, oh, ikaw ang aking Diyos, may ngiti o luha man. Ang pag-ibig mo'y laging nararamdaman. Ikaw ang aking Diyos na paglilingkuran. Magpapasalamat anumang maranasan. Ikaw ang nagbigay kulay sa aking buhay. Ikaw ang aking Diyos. May ngiti o luha man, ligaya sa puso'y umaapaw. Pinupuri ay ikaw, ikaw, ikaw. Ikaw ang aking Diyos, may ngiti o luha man. Ang pag-ibig mo'y laging nararamdaman. Ikaw ang aking Diyos na paglilingkuran. Magpapasalamat anumang maranasan. Ikaw ang nagbigay kulay sa aking buhay. Ikaw ang aking Diyos, magpakailan kailanman. Ikaw ang aking Diyos, magpakailan. Magtiis ng dusa at lumbay, kahit ang buhay ko'y bawiit, pumanaw. Kahit na maglaho, pati kaibigan, pag-asa'y may Diyos sa magpapatnubay. Kahit na usigin at alimurahin, kahit na sino pang sa akin magtakwil, wag lamang sanang sa akin ay bawiin. Espiritong buhay, aliw sa panindig. Buhay ko'y paglilingkod sa'yo, Ama, hanggang wakas aking kailangan. Sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis, upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos, ay magsitanggap kayo ng pangako. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. At kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa. Kahit na usigin at alimurahin, kahit na sino pang sa akin magtakwil, huwag lamang sanang sa akin ay bawiin. Espiritong buhay aliw sa panindig. Buhay ko'y ipaglilingkod sa'yo, Ama. Hanggang wakas, pangako ko'y magbabata. Ang samo ko at talangin, huwag iiwan. Ang awa at kalinga mo'y aking kailangan. Kamay ko'y abutin mo, Ama. Ibangon mo kapag ako'y nadarapa. Buhay ko'y ipaglilingkod sa'yo, Ama. Hanggang wakas, pangako ko'y magbabata. Ang samo ko at dalangin, huwag iiwan. Ang awa at kalinga mo'y aking kailangan. Buhay ko'y ipaglilingkod sa'yo, Ama. Hanggang wakas, pangako ko'y magbabata. Ang samo ko at talangin, huwag iiwan. Ang awa at kalinga mo'y aking kailangan. Ang samo ko at talangin, huwag iiwan. As time goes by, as the Brothers, sisters, and fellowmen, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one, unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere, and people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Mga mahal naming kaibigan, To our beloved friends, tayong manalangin. let us all pray. Ama naming dakila, Our Father, makapangyarihan sa lahat, great and almighty, ng aming Panginoong Kristo, in the name of our Lord Jesus kami Christ, pong iyong mga nilikha we na nagtitiwala that you have created, sa iyong banal na magagawa. treating holy Sama-sama po kami, Ama, in what you can do. na nagkaisang puso Altogether, our hearts are united banal na pangalan. in calling to your Kami po holy name. ay laging tumatanaw ng utang na loob. Kinikilala po namin We acknowledge mga buhay that we are indebted to you, and we acknowledge all your loving kindness na araw-araw ay amin pong nararanasan. that we experience every day of our lives. Sana po Father, huwag mo kaming pababayaan. please, we pray, do not forsake us, for you are the only hope of our hearts. Malalapitan We have no one else na makatutulong sa to go to kundi ikaw who can completely help us ng aming mga in the times of our needs, in times of danger, Ikaw po, in Ama, times ang alam naming matatakbuhan. of hardships Sana po, tulungan mo kaming iyong and mga sorrow. nilikha You are the only one we can run to. sa Please help pagtawag us, sa iyong pangalan, whom you have created, sa to pagtungo always be united in praying pagsunod to your sa iyong great name, kautusan, in keeping your commandments palagi sa paggawa ng and masama obeying your will, sa halip for us to always obey doing evil ang iyong mga and ipinag-uutos. instead Ama, inihihingi obey po your namin awa commandments. ang Father, we pray katauhan for your mercy sa upon katuluyang mankind panganib na in aming the present nararanasan danger sa suliranin na amin pong spreading pinagdadaanan. in the whole world with Dalawin the ko po problems that we are pagiging karamdaman. encountering. There are many more Pagalingin mo which are ang sick. bawat isa sa kanila. Please heal each one of them, Alawin mo po Father. ang mga nalulumbay, ang mga Please pinanghihinaan ng kalooban na iyong comfort nakasit those sa who are in sorrow, Panginoon. those who are losing hope. Tulungan mo kami Please strengthen them. Give courage to their sa hearts. araw-araw na kami mga Help us to always get by in our everyday lives. Please remember our parents, our children. Please keep them all safe, Father, and forgive us for our many mistakes that we commit. We truly regret each instance that we are violating your will. Please always preserve your mercy unto each one of us. Please help government workers who are striving to help the poor, those who are inflicted by serious illnesses, and those who rule the nations, guide them to serve their constituents well, and those who are opening their hands to help our fellow men who are in need. Please reward them, their kindness, and we whom you have created, you're always trusting and relying on your mercy. We entrust to you, Father, our lives and our fate. We leave everything to you, Father. We thank you in the name of our Savior, Jesus Christ. Amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. At tanggapin natin ang And now let us receive the love and the valuable blessing of the Father in the heavens, the saving grace and the healing of our Lord Jesus Christ, and the continuous union of the Holy Spirit always reign in our hearts, especially unto our children forever and ever. Amen.